En Centro Médico Guadalupe estamos comprometidos con la salud bucal. Es por ello que el conocimiento de la relación entre problemas dentales, musculares y psicológicos puede sorprender a muchos, pero existen fuertes conexiones entre ellos. Bruxismo. El bruxismo dental es la acción de apretar o rechinar los dientes, ya sea de forma consciente o inconsciente, generalmente durante el sueño, aunque también puede ocurrir durante el día. Este hábito puede causar daño dental, dolor de mandíbula y dolores de cabeza. ¿Qué causa el bruxismo? Las causas del bruxismo pueden ser diversas, incluyendo estrés y ansiedad. El estrés emocional es un factor común que puede desencadenar el bruxismo. Factores genéticos. Existe una predisposición genética a desarrollar bruxismo. Problemas del sueño. Algunas personas con trastornos del sueño como la apnea pueden experimentar bruxismo. Consumo de sustancias. El alcohol, la cafeína y el tabaco pueden empeorar el bruxismo. Medicamentos. Algunos medicamentos, como los antidepresivos, pueden tener como efecto secundario el bruxismo. Es por ello que un adecuado diagnóstico y posterior tratamiento es esencial para evitar complicaciones, molestias y pérdidas dentales.